こんにちは、やり直し英語ラボのマリです。今日は物について話す時の名詞フレーズの練習です。socks とか book など短い名詞の次のステップとしてテーブルの上のカップ、冷蔵庫の中の食べ物といったフレーズが口からパッと出てくるようになると、相手に伝わる情報の解像度がぐっと上がります。難しい解説は抜きにして、今日は中学英語で言える塊を口に鳴らしていきましょう。まずは代名詞、それから文の核となる名詞の塊で口鳴らししていきましょう。Mine, yours, the cup, on the table, the cup on the table, the cup on the table is clean. The socks on the floor. The socks on the floor. The socks on the floor are dirty. The pen under the chair. The pen under the chair. The pen under the chair is mine. The calendar on the wall. The calendar on the wall. I like the calendar on the wall. The book on the desk. The book on the desk. The book on the desk is yours. The food in the fridge. The food in the fridge. Help yourself to the food in the fridge. The laptop. The laptop on the table. Feel free to use the laptop on the table. 次は学んだフレーズを使って会話を完成させてみましょう。Have you seen my pen? Is the pen under the chair yours? Oh, yeah, thanks. And are the socks on the floor dirty? Oops, sorry. I'm washing them later. By the way, feel free to have the cookies on the table. Thanks. 最後におまけのリスニングセクションです。さっき練習したものを少しだけゆっくりめのナチュラルスピードで聞いてみましょう。リスニング力も上がっているのをぜひ実感してください。Have you seen my pen? Is the pen under the chair yours? Oh, yeah, thanks. And are the socks on the floor dirty? Oops, sorry. I'm washing them later. By the way, feel free to have the cookies on the table. Thanks. お疲れ様でした。今日は日常でよく目にするものに場所の情報をプラスする練習をしました。靴下というだけではなくて、床の上の靴下とセットで言えるようになると、英語のやり取りがぐっとスムーズになります。このチャンネルでは英語の基礎の木からやり直して話せる英語の土台を作っていきます。通知のベルマークを押して一緒に一歩ずつ学んでいきましょう。それではまた次回の動画でお会いしましょう。Thank you for watching. One step at a time.